été un soldat mis de force, enlevé par l'armée de mon écorce, près du chêne de ma patrie qui me manque, qui me pèse aujourd'hui. Je ne me sentirai jamais plus aussi bien que ces soirs ou ces matins où je passais des nuits entières auprès du corps de mon grand-père. La vivre au coup d'être vécu, courir au vent sur des plaines perdues. Écoutez ce silence que vous pouvez entendre. Parlez à la nature que vous pouvez comprendre. Les feuilles sont mortes, envahies de cloportes. Mon grand-père pourrit peu à peu en me disant adieu. Et moi, sur fond, je sens des bourdonnements qui détruisent le tympan de mes oreilles et cachent dans une fumée le noble grand soleil. Je m'échappe à petit feu vers Nirvana, près déçu en regardant cette voûte céleste, en pensant à mon père ou de ce qu'il en reste. Je perçois un jardin merveilleux rempli de milliers de fleurs où s'impose un grand feu bleu créateur de mon bonheur. Moi petit soldat de la paix, je suis mort innocenté et me retrouve au paradis avec le chêne de ma patrie. Les feuilles sont mortes, envahies de cloportes, mon grand-père pourrit peu à peu en me disant adieu. Un train passe et le monde s'efface alors que j'écris ces mots bleus, ma vie défie devant moi dans un feu, imitant une danse macabre que j'admire du haut de mon arme. Un ami me parle de ses vacances, je me dis que tous les hommes ont de la chance. Le monde ne serait-il pas plus heureux si le peuple était réuni autour d'un feu? Le feu pourfond les troncs qui recousse à traverser. Je me sens si bien et je me trouve si bon d'être réchauffé par ce grand bûcher. Vive la pluie qui fait ruisseler mes cheveux. Vive la pluie qui fait briller mes yeux. J'aime cette pluie, ces perles tombant du ciel. Besoin de la vie, gouttelettes essentielles, rafraîchissant mon cœur d'une douloureuse flamme, brûlant tout le bonheur qu'avait construit mon âme. Petite fleur de douce, sens-tu cette aura de vie qui fait que tu pousses et te rends si jolie. Après un long sommeil vécu dans les bras de Morphée, je me réveille enfin dans un effort désespéré. Pourquoi la vie est si cruelle? Pourquoi l'ange ne descend pas du ciel? L'étoile qui brille en mon fort intérieur perd de son charme et peu à peu se meurt. Une terrible vérité me foudroie, comme la haine qui s'est emparée de moi. Tu es cette famine qui ruine la mine et qui domine le point culminant de ma cime, du monde de l'argent, l'économie de ces tyrans qui m'enracinent, qui vont jusqu'à détruire la terre qui m'enzyme. La mise en place d'un régime de circonstances exceptionnelles, une défaite sans appel, révolution infime. Ma pensée reste attentive à cette offensive. Mon cœur a dû courir, ma joie a dû s'enfuir. Le front n'était pas fait pour moi, faire une guerre que je ne voulais pas. Des larmes de mes yeux débordent, je ne pense plus qu'à me pendre à une corde. Oui, à une corde. Un homme m'interpelle et m'aide. Il me dit, pense à la vie qui te précède. Et pense surtout à ton avenir, quand tu verras ta famille s'agrandir. Je pleurais tous ces morts que j'ai vus, des amis, des ennemis que j'ai perdus dans cette guerre tragique et pénible, qu'ont créé les politiciens les plus horribles. Sur le terrain, j'ai rencontré un homme à moitié mort qui me dit, je suis le sergent-major. Prends mon uniforme et pars très loin de là, alors tu seras conforme et cela te sauvera. J'aimerais que chaque homme connaisse le partage, de sauver toutes les personnes prises dans le sillage de leur vie, que les meurtres un jour cessent et que le monde soit rempli d'allégresse.